Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине вӗсем пӗр ҫемьерен пиллӗкӗн тухса кайнӑ. Пурте тӑшмана хирӗҫ танкист пулса ҫапӑҫнӑ. Сӑмах Вӑрнар тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ Зайцевсем пирки пырать. Вӗсен вӑрҫӑри паттӑрлӑхӗ ҫинчен пире салтак ывӑлӗ Юрий Ильин каласа пачӗ. Йӗпреҫ районӗнчи Экономра ҫуралса ӳснӗ Юрий Ильин тӑван ашшӗпе 20 ҫула ҫитсен кӑна паллашнӑ. Вӑл вӑхӑта каччӑ кукашшӗ ячӗпе урӑх хушамат илме ӗлкӗрнӗ пулнӑ. Ҫавах та кӑсӑклансах ҫемье историне тӗпчеме пуҫланӑ. Ашшӗ Георгий Зайцев вунӑ ачаллӑ ҫемьере ӳснине пӗлнӗ. Пилӗк ывӑлпа пилӗк хӗр пулнӑ вӗсем. Ывӑлӗсем вӑрҫӑ пуҫланнӑ чух хӗсметре пулнӑран тӳрех тӑшмана хирӗҫ ҫапӑҫма тытӑннӑ. Тӗлӗнмелле майпа тӑватӑ пӗртӑван танкист пӗр экипажа лекнӗ. Всеволод ятли командир пулнӑ. Малтан вӗсем Карельский перешейк унта тесе каланӑ, унта ҫанта ҫапӑҫнӑ Женина патӗнче ҫапӑҫнӑ. Унта ну, танксене аркатнӑ вӗсем, пехотӑсем ҫине кӗрсе кайнӑ унта. Паттӑррӑн ҫапӑҫнӑ вӗсем. Вот, нимӗҫ танкӗсене таран та тунӑ вӗсем, гусеницӑсене йӗркерен кӑларнӑ вӗсем унта, пехотисене унта пулеметран персе снарядсем кӑларса танкӗсене мӗнсене пӗтернӗ унта. Пиллӗк боеприпассем тӳленӗ машинине пӗтернӗ. Икӗ танкне ҫӗмӗрсе пӗтернӗ. Тӑватӑ минометне стройран кӑларнӑ вӗсем. И пехотисене тоже унта вут-ҫулӑмпа тӑкса пӗтернӗ унта. Ун чухне чӑвашсен танкӗ утмӑла яхӑн нимӗҫе тӗп тунӑ. Кунне пилӗк хут ҫапӑҫӑва кӗрсе тухни те пулнӑ вӗсен. Пӗррехинче хӑюллӑ салтаксене ҫапӑҫма Ленинград ҫывӑхне куҫарнӑ. Ленинград оборонинче пурӑн чухне вӗсене Т-34 танк панӑ пулнӑ. Вӗсен ытти танксем ҫав нимӗҫ снарячӗсем лекнипе пӗтнӗ пирки, унта виҫ танк, тепӗр танк пӗтнӗ пирки вара вӗсем пехотӑра та служить тума лекнӗ. Пӗррехинче пулнӑ таҫтан нимӗҫ перет пулеметран таҫтан и вара ҫав Леонид командир лейтенант команда парать башенный Зайцев кайса кил ҫанта пӗл ҫтан вӑл ҫав перет пулемет-и мӗн-и унта вара вӑл пластунскипе шуса кайса ҫанта пӗлет и вара задание сирне вырнӑ командир юлташ тет танк ҫантан тет вара Всеволод позицине улӑштараҫҫӗ вӗсем и вара Пӗр снаряд лекмест, тепӗр снаряд кӑларса яраҫҫӗ, вара пулемет шатӑртарма пӑрахать, и вара пехота малалла ыткӑнать наступленине. Пӗркун экипаж ҫулӑм айне лексе пурнӑҫран уйрӑлма та пултарнӑ. Ҫапах та салтаксем госпитале лекнӗ, унта вунӑ кун сипленнӗ. Кайран каллех ҫар ретне тӑнӑ. Блокадӑри хулана лексе выҫлӑхпа та асапланма тивнӗ вӗсен. Сӑран подсумкисене пӗҫерсе ҫисе янӑ. Ҫавӑн пек япала та пулнӑ. А кайран пӗррехинче курнӑ вӗсем таҫта кайма пуҫланӑ та и тӑватӑ ача кураҫҫӗ. Питӗ начар касӑкӗ этот. Вара хӑма таткисем йӑтнӑ пыраҫҫӗ те ҫав ачасем ӗнтӗ ҫав Ленинград патӗнче ӗнтӗ. Вара вара вӗсем пӑхса тӑраҫҫӗ вӗсем патне. Пӗри хӑма таткине ӳкернӗ те и ҫавна ҫӗклеймасть тет. Вара вӗсем унсем патне пынӑ та хӑйсем начаркка тет, куҫӗсем питӗ пысӑк тет. Вара хӗр Валентин унта ыттисем хӗрхенсе пӑртак ҫав салтак паёкӗсене веҫмешуксенчен чӗнсе илеҫҫӗ ҫав тӑватӑ ачана пама пуҫлаҫҫӗ. И веҫех хӑйсен паёкӗсене салатса панӑ, ҫӑкӑрсене, мӗнсене, консерв банкисене ҫав ачасене панӑ. Питӗ хӗрхенсе кайнӑ та вӗсем. Зайцевсен аслӑ пиччӗшӗ Анатолий тӑватӑ шӑллӗнчен уйрӑм Курск пеккинче ҫапӑҫнӑ, танк ротине ертсе пынӑ. Вӑрҫӑра салтаксем нумай суранланнӑ пулсан та килне пурте сывӑ таврӑннӑ. Всеволодпа Леонид Берлинах ҫитнӗ. Всеволод вӑл ҫав Берлина ҫитсен пулмалла ҫавӑн чухне вӑл танкра ҫуннӑ. Танкра ҫуннӑ та кайран кӑна ҫав Горькине илсе килнӗ. Унта леш санитарный поезд пулать-и, ҫавӑнпа илсе килнӗ. Вара вӑл пӗр ҫул хушши танкра ҫуннӑ, пичӗ те ун ҫуннӑ пулнӑ. Вара урай ӑна чӗртеҫҫӗ ҫавӑнта врачсем. Юрий Юрьевич ӗмӗрӗпех ашшӗн тӑванӗсемпе мухтанса пурӑннине калать. Виҫҫӗшӗнпе куҫа-куҫӑн курса калаҫма ӗлкӗрнӗшӗн савӑнать. Хӑй те вӑл артиллерист пулнӑ, Венгрире хӗсметре тӑнӑ. Паян та 73 ҫулти Юрий Ильин хӑйне салтак пекех туять. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Игорь Ульянов.